saib hnub nyoog sij hawm zoo thiab tsis zoo rau 12 tsiaj lub xyoo yug nyob rau lub 3 hlis ntuj xyoo 2025 no. Noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom niam tsoom txiv nrog rau ib tsoom kwv tij nkauj muam yawm yij txhua leej txhua tus nyob rau hnub no. Nyob rau hnub no kuv Sab Koob Xyooj kuj yuav los mus tham txog caij nyoog zoo thiab tsis zoo nyob rau txhua txhua hnub uas sawv daws yuav tau ntoj kab taug kev mus los, thiab yuav kev khwv noj kev khwv haus kev ua hauj lwm ua qav ua num ib puas tsav yam no los txhawm rau qhov kom txhob muaj qhov poob peev, thiab kuj tsis txhob muaj qhov hais tias yuav ntsib xeeb meem li cas tej. Ua li hais muab pheeb raws li koob hmoov los yog hais tias raws li sab caij nyoog uas zoo thiab tsis zoo no ces peb kuj twb muab tseg tau lawm ib nyuag ntu no tsis tau muab tham rau ib tsoom niam tsoom txiv nrog rau ib tsoom kwv tij nkauj muam yawm yij txhua leej txhua tus tau ntev loo no lawm. Ces nej coob coob leej ntau tus nej kuj tos tos thiab nej kuj sau ntaub sau ntawv nug hais tias ua cas peb ho tsis muab piav tham rau sawv daws ho tau mloog rau lub caij lub nyoog thiab ua cas ho tsis muab piav tham rau sawv daws txoj kev khwv noj khwv haus, kev ua lag ua luam, thiab kev mus liaj mus teb mus qav mus num no los thiaj li yuav tsis muaj qhov phom sij no ces kuj yeej vim yog hais tias peb muaj hauj lwm ntau ntau thiab peb kuj ho tsis tau muaj lub sij hawm los yog tsis muaj lub caij lub nyoog los mus ntsuas cov hnub nyoog li no coj los mus tham rau sawv daws tau mloog rau lub caij lub nyoog. Es nyob rau hnub no no ces peb kuj ho muab ntsuas thiab peb kuj muab xam tag cov caij nyoog uas zoo thiab tsis zoo. Ces peb kuj los muab piav tham ib qho zuj zus rau ib tsoom niam tsoom txiv nrog rau ib tsoom nkauj muam yawm yij txhua leej txhua tus kom sawv daws thiaj li paub coj mus ceev faj nyob rau txhua txhua hnub uas yuav ntoj kab taug kev, yuav mus ua lag ua luam khwv noj khwv haus mus ua dab tsi no los kom ho muaj qhov hais tias ua mus lawm kom yuav tau noj tau haus zoo, ua mus lawm kom tsuas tau peev thiab tau paj ntsig zoo rov qab los rau hauv yus lub neej, thiab kev ntoj kab taug kev no los kom txhob muaj qhov phom sij, txhob muaj qhov ua rau yus mus raug mob raug nkeeg los yog ntsib xeeb meem li cas tej. Ces nyob rau hnub no kuv Sab Koob Xyooj kuj yuav los mus piav nyob rau ntawm hnub tim 5 mus txog ntua rau hnub tim 9 ntawm lub 3 hlis xyoo 2025 ua ntej. Vim rau qhov yog muab piav ntau ntau no los nej cov uas mloog ces nej kuj ho laj laj mloog kom tag nyob rau txhua txhua hnub ntawd thiab no ces kuv yuav muab piav li tsib hnub ua ntej es dhau li ntawd no ces mam li piav tsib hnub tom qab es maj mam piav kom nej sawv daws nkag siab thiab mloog los yog nej to taub. Ces kuv ho yuav muab piav qee lub ntsiab lus tseem ceeb maj mam piav tso ib qho zuj zus rau hauv no es nej kuj ho soj qab taug lwg mloog seb kuv ho yuav muab piav muab tham tau mus zoo li cas. Txawm hais tias kuv ho yuav piav tsis txaus thiab ho tsis tag li sawv daws lub siab xav no los nej sawv daws kuj ho sau ntaub sau ntawv tuaj qhia los yog tuaj nug qee qhov uas kuv hais tsis tag thiab piav tsis tag no los nej kuj mam sib cog mloog seb kuv ho yuav muab piav tau mus li cas. Ces muab pheeb raws li koob hmoov los yog ntsuas raws li txuj ci looj mis uas ib txwm lub ntuj tau rhawv muaj tseg thiab lub teb tau tshim muaj cia los mus lawm no ces nyob rau hnub tim 5 ntawm lub 3 hlis xyoo 2025 no, hnub no kuj muaj lub ntsiab lus hu tau tias hnub txov. Nyob rau hnub txov no no ces nws muaj ntau tsav ntau yam raug txov, los yog hais tias qhia tau hais tias yus muaj mob muaj nkeeg muaj dab tsi uas yus xav muab txov pov tseg. Ces hnub no puav leej zoo rau yus mus txov xws li yus ua neeb ua yaig, mus txov tej dab txeej dab qus los yog hais tias tej dab phem dab tsis zoo, los yog ua khawv koob mus txov qee yam mob nkeeg li cas tej. Ces qhia tau hais tias hnub txov li no zoo rau yus ua ntau tsav ntau yam li ntawd. Nyob rau hnub txov li no los yog hnub tim 5 ntawm lub 3 hlis nyob rau hnub no lub hli Hmoob, ces kuj yog hnub xiab rau ntawm lub 2 hlis xyoo 2025 no. Lub hli Hmoob no kuj yog lub hli Hmoob uas haiv neeg Suav, haiv neeg Mongolia, haiv neeg Nyab Laj, haiv neeg Kaus Lim, Yiv Pooj, cov teb chaws sab hnub tuaj no ces lawv puav leej siv lub hli no. Ces nyob rau hnub no kuj nyuam qhuav yog hnub xiab rau ntawm lub 12 hlis xwb. Ces yog hais tias yus xav mus ub mus no no los hnub no kuj zoo rau yus mus pib ua qee yam dab tsi, xws li ua neeb ua yaig mus txov qee yam dab txeej dab qus, nrog rau kev mus ua khawv koob los yog kev mus ua qee yam dab tsi uas yus txov, xws li muaj tej tsob ntoo loj loj nyob rau ntawm ntug vaj ntug tsev yus xav muab txov los kuj puav leej zoo txov nyob rau hnub no. Nyob rau hnub tim 5 ntawm lub 3 hlis xyoo 2025 no no ces hnub no kuj yog qaib ua tus kav. Qaib ua tus kav no ces nws kuj ho yuav zoo rau peb tug tsiaj lub xyoo yug xws li no. Nws kuj ho yuav zoo rau cov neeg yug nyob rau zaj lub xyoo thiab zoo rau cov neeg yug nyob rau nab lub xyoo thiab ho zoo rau cov neeg yug nyob rau nyuj lub xyoo. Hnub txog li no no ces yog hais tias peb tug tsiaj lub xyoo yug no zoo rau yus, ces yog yus mus ua neeb ua yaig thiab yus mus ua qee yam dab tsi, xws li hais tias mus ua qee yam uas yus tsis yuav thiab yus tsis xav tau lawm ces muab txov mus, ces nyob rau hnub no kuj yog ib qho zoo rau yus txov thiab zoo rau yus ua. Tiam sis nyob rau hnub no no ces lub ntsiab lus yog hnub txov li no, nws ho yuav tsis zoo rau cov neeg yug nyob rau luav lub xyoo thiab ho yuav tsis zoo rau cov neeg yug nyob rau aub lub xyoo. Ces yog hais tias ob tug tsiaj lub xyoo yug no yus xav ua qav ua num ua qee yam hauj lwm uas xav tias tseem ceeb, piv txwv hais tias yus mus yuav poj niam, yus ua tshoob ua kos, thiab mus hais plaub hais ntug, mus kho mob, thiab ua qee yam hauj lwm uas yus xav hais tias muaj nuj nqis thiab tseem ceeb, los yog hais tias pib qee yam hauj lwm tseem ceeb tshiab no ces nyob rau hnub no puav leej tsis zoo rau yus pib tag nrho thiab tsis zoo rau yus ua. Ces yog hais tias li cas los muaj hauj lwm cas pes ib yam li luag Nplog hais, los yog muaj qee qhov hauj lwm uas li cas los yus yuav tau ua no ces yuav tau xaiv cov caij nyoog sij hawm kom zoo mus, es yus thiaj li ua tau raws li yus lub siab thiab ua tau raws li qhov uas yus nyiam thiab yus ntshai. Nyob rau hnub no cov sij hawm uas tsis zoo rau yus no ces nws yuav muaj tag nrho yog rau lub caij nyoog los yog rau lub sij hawm li no. Nws yuav muaj tsov lub sij hawm, nrog rau luav lub sij hawm thiab nab lub sij hawm, nrog rau liab lub sij hawm thiab qaib lub sij hawm, ntxiv rau npua lub sij hawm. Ces cov caij nyoog li no yog cov caij nyoog tsis zoo rau yus mus ua lag ua luam, tsis zoo rau yus ntoj kab taug kev thiab tsis zoo rau yus mus khwv noj khwv haus nyob rau hnub no. Ces qhia tau hais tias cov caij nyoog sij hawm li no puav leej tsis zoo rau tag nrho kom ob tug tsiaj lub xyoo yug. Yog hais tias yus mus rau cov sij hawm li no no ces qhia tau hais tias yuav muaj qhov ua rau yus poob peev, thiab yuav muaj qhov ua rau yus khwv tsis tau noj tau haus. Tsis tas li ntawd, nyob rau hnub no yog hais tias yus mus khwv ua lag ua luam, ces yuav muaj lwm leej lwm tus los yuav kaus yus noj yus haus los yog ntxias dag yus nyiaj yus txiaj. Thiab tsis tas li ntawd, nyob rau hnub no yog yus mus ua dag ua zog los yog mus ua qee yam hauj lwm hnyav no ces qhia tau hais tias yuav muaj qhov phom sij rau yus. Tshwj xeeb kuj yog ob tug tsiaj lub xyoo yug uas tsim nyog lawm, hnub no tsis zoo rau yus ces ob tug no yuav tau caiv dua ntais dua li lwm leej lwm tus. Ces nyob rau hnub no tsov lub sij hawm uas tsis zoo mus ces kuj yog lub sij hawm thaum 3 sij txog ntua rau 5 sij yav yuav luag pom kev ntawd. Luav lub sij hawm no ces kuj pib txij li ntawm 5 sij mus txog ntua rau 7 sij yav noj tshais ntawd. Nab lub sij hawm no ces kuj yuav pib txij li ntawm 9 sij txog ntua rau 11 sij yav tav su ntawd. Liab lub sij hawm no ces kuj yuav pib txij li ntawm 3 sij txog ntua rau 5 sij yav yuav tsaus ntuj ntawd. Qaib lub sij hawm no ces kuj yuav pib txij li ntawm 5 sij txog ntua 7 sij yav noj hmo ntawd. Npua lub sij hawm no ces kuj yuav pib txij li ntawm 9 sij txog ntua rau 11 sij yav yuav txog ib tag hmo ntawd. Ces cov caij nyoog no yog cov caij nyoog uas tsis zoo rau sawv daws ntoj kab taug kev, tsis zoo rau sawv daws mus khwv noj khwv haus. Yog hais tias yus yuav mus khwv noj khwv haus no los txhob mus rau cov caij nyoog sij hawm uas zoo li peb tau muab piav tag mus no. Ces cov sij hawm no yog cov sij hawm uas tsis zoo nyob rau hnub no. Es yog yuav mus no ces mus rau cov caij nyoog sij hawm uas peb tsis tau hais rau hauv no. Ces txhais tau hais tias yog cov peb tsis tau muab piav rau hauv no, ces yog cov sij hawm caij nyoog uas zoo rau yus ntoj kab taug kev, zoo rau yus mus khwv noj khwv haus, ces yus mus lub caij twg los kuj puav leej zoo rau yus tag nrho. Es yog mus rau cov caij nyoog peb tsis tau muab piav rau hauv no, ces yog cov sij hawm uas zoo rau yus. Nyob rau hnub no, xim khaub ncaws uas yuav hnav txhawb yus koob yus hmoov, los yog hais tias yus mus ncaj sij hawm zoo lawm, thiab yog hais tias yus mus hais plaub hais ntug, mus ua xaiv ua lus, mus ua plaub ua ntug nyob rau hnub no, ces xim khaub ncaws uas yuav phim rau yus hnav thiab mus ua laj hauj lwm, mus laj mus kam, mus hais plaub hais ntug, mus khwv noj khwv haus li cas tej no los kom nws txhawb koob txhawb hmoov rau yus nyob rau hnub no no ces sawv daws phim hnav khaub ncaws xim daj thiab khaub ncaws xim dawb. Ob xim no yog hais tias yus muaj plaub muaj ntug mus hais, los yog hais tias muaj tshoob muaj kos yuav mus noj, los yog hais tias yus yuav mus hais plaub hais ntug thiab mus ua lag ua luam dab tsi no los yus hnav ob xim khaub ncaws no yuav muaj qhov ua rau yus tshiab tshiab thiab ntxim hlub ntxim nyiam. Los yog hais tias yus mus hais plaub hais ntug, yuav yog ib tug uas tseem ceeb thiab hais lus tog hais lus tus, coj ncaj lub nrab ntug nyob rau hnub no. Ces qhia tau hais tias nyob rau hnub no yog yus hnav daj thiab dawb, ces ob xim khaub ncaws no nws yuav txhawb yus koob yus hmoov dua nyob rau hnub no, thiab kev mus ua lag ua luam ua dab tsi los yuav muaj qhov zoo rau yus ntau dua nyob rau hnub no. Dhau li ntawm hnub tim 5 lawm no ces peb kuj yuav mus tham txog hnub tim 6 ntawm lub 3 hlis xyoo 2025 no thiab. Nyob rau hnub tim 6 ntawm lub 3 hlis xyoo 2025, nyob rau hnub no lub ntsiab lus nyob rau hnub no kuj yog hnub phom sij. Phom sij no ces tsis zoo rau sawv daws mus ua ntau tsav ntau yam. Tshwj xeeb kuj yog hais tias tsis zoo rau sawv daws mus ua qee yam hauj lwm uas hnyav hnyav, tsis zoo rau sawv daws ntoj kab taug kev caij tsheb mus los, los yog hais tias caij dav hlau mus txawv teb chaws, thiab mus da dej tua ntses tua qav, los yog hais tias mus ze tsag zeb tsag tsua, los yog hais tias mus nyob rau tej thaj chaw uas txaus txaus ntshai. Ces nyob rau hnub no lub ntsiab lus phom sij txaus ntshai no no ces yog hais tias yuav mus nyob rau qee qhov phom sij txaus ntshai, ces yuav xeeb txawm ua rau kom yuav muaj xeeb meem raug mob raug nkeeg, los yog puas tsuaj loj txog rau qhov lub neej txoj sia los kuj muaj. Es cov niam cov txiv, nyob rau ntawm hnub tim 6 ntawm lub 3 hlis xyoo 2025 no, lub ntsiab lus nyob rau hnub no kuj yog hnub phom sij txaus ntshai. Es sawv daws yuav ntoj kab taug kev ua dab tsi los yuav tau ceev faj, yuav tau xyuam xim. Yog hais tias yus tsis ceev faj thiab tsis xyuam xim nyob rau hnub no no ces qhia tau hais tias kev caij tsheb ntoj kab taug kev thiab kev mus ua qav ua num yuav muaj qhov ua rau yus ntsib kev raug mob raug nkeeg, ntsib xeeb meem thiab qee yam uas yus xav tsis txog nyob rau hnub no ces yuav raug rau yus, los yog hais tias yus yuav pom yus tej neeg raug mob raug nkeeg li cas tej nyob rau hnub no. Ces sawv daws yuav tau ceev faj hais txog kev ntoj kab taug kev, hais txog kev mus ua hauj lwm ua qav ua num ua dab tsi los yuav tau tib zoo saib nyob rau hnub no. Nyob rau hnub no kuj yog hnub xiab 7 ntawm lub 2 hlis xyoo 2025 no lawm. Lub hli Hmoob ntawm peb Hmoob ces hnub no nyuam qhuav yog hnub xiab 7 ntawm lub 2 hlis xyoo 2025 xwb. Lub hli no kuj yog lub hli uas peb poj koob yawm txwv ib txwm siv nyob rau Tuam Tshoj. Ces lub hli Tuam Tshoj no kuj yog haiv neeg Suav, haiv neeg Mongolia, haiv neeg Nyab Laj, haiv neeg Kaus Lim, Yij Pooj, cov teb chaws no lawv puav leej tseem siv lub hli no los yog lub hli uas peb poj koob yawm txwv ib txwm siv. Ces hnub no yog hnub xiab 7 ntawm lub 2 hlis xyoo 2025 no xwb. Nyob rau hnub no tus tsiaj kav nyob rau hnub no kuj yog aub ua tus kav. Aub ua tus kav no ces yuav zoo rau peb tug tsiaj lub xyoo yug xws li no. Nws yuav zoo rau cov neeg yug nyob rau luav lub xyoo thiab cov neeg yug nyob rau nees lub xyoo, nrog rau cov neeg yug nyob rau tsov lub xyoo. Peb tug tsiaj lub xyoo yug no no ces hnub no kev mus ua lag ua luam, kev mus hais plaub hais ntug, ua tshoob ua kos, ua laj ua kam dab tsi no los ua qee yam hauj lwm yus xav hais tias tseem ceeb, xws li khiav ntaub khiav ntawv ua dab tsi los xij. Nyob rau hnub no no ces aub ua tus kav yus ua dab tsi los puav leej muaj qhov zoo rau yus. Yog hais tias mus ua tshoob ua kos no los puav leej hais tau zoo thiab ua tau tiav loj. Los yog hais tias mus hais plaub hais ntug no ces yus kuj yuav hais tau ncaj lub nrab ntug nyob rau hnub no thiab. Ces qhia tau hais tias ib puas tsav yam nyob rau hnub no peb tug tsiaj lub xyoo yug no, yus yuav ua tau qee yam hauj lwm uas tseem tseem ceeb thiab ua tau qee yam hauj lwm loj loj nyob rau hnub no tiav. Ces yog hais tias yus xav ua dab tsi los kuj zoo pib zoo ua nyob rau hnub no, thiab yog yus mus ncaj rau cov caij nyoog sij hawm zoo lawm, ces qhia tau hais tias yus ua lwm tus tau ib npaug yus yuav tau ob npaug zoo nkaus li ntawd. Ces nyob rau hnub no aub ua tus kav nws ho yuav tsis zoo rau cov neeg yug nyob rau zaj lub xyoo thiab qaib lub xyoo. Ob tug tsiaj lub xyoo yug no yog yus muaj hauj lwm dab tsi yus xav mus no ces yus yuav tau xaiv lub caij lub nyoog los yog xaiv lub sij hawm mus rau tus tsiaj kom nws txhob muaj qhov hais tias txov, los yog cov sij hawm nyob rau hnub no uas yus tsis zoo mus ces yus txhob mus. Ces nyob rau hnub no cov sij hawm uas tsis zoo rau sawv daws ntoj kab taug kev, tsis zoo rau sawv daws mus ua tshoob ua kos thiab tsis zoo rau sawv daws mus ua lag ua luam nyob rau hnub no no ces nws kuj yuav muaj xws li no. Nws kuj yuav muaj nyuj lub sij hawm, nrog rau tsov lub sij hawm, thiab zaj lub sij hawm, nrog rau yaj lub sij hawm thiab liab lub sij hawm, nrog rau aub lub sij hawm. Ces rau lub caij nyoog los yog rau lub sij hawm uas rau tus tsiaj kav li no no ces sawv daws puav leej tsis zoo mus khwv noj khwv haus ua lag ua luam. Muab xam tag nrho hais tias 12 tug tsiaj lub sij hawm los yog 12 tug tsiaj lub xyoo yug yus tsis zoo tawm rau cov caij nyoog los yog cov sij hawm uas peb tau muab piav mus li no. Ces qhia tau hais tias nyuj lub sij hawm yuav pib txij li ntawm 1 sij yav ib tag hmo ntawm hnub tim 5 ntawd los mus lawm. Ces qhia tau hais tias 1 sij ntawm hnub tim 5 ntawd los mus txog ntua rau 3 sij yav yuav pom kev ntawm hnub tim 6 no. Ces nyuj lub sij hawm nws kuj yuav kav txij li ntawd. Ces tsov lub sij hawm kuj yuav kav txij li ntawm 3 sij txog ntua rau 5 sij yav yuav luag pom kev ntawd. Ces zaj lub sij hawm kuj yuav pib txij li ntawm 7 sij yav noj tshais tag ntawd, ntawm hnub tim 6 los mus txog ntua rau 9 sij ya yuav luaj noj su ntawd. Ces yaj lub sij hawm kuj yuav pib txij li ntawm 1 sij txog ntua rau 3 sij yav hnub qaij ntawd. Liab lub sij hawm no ces kuj yuav pib txij li ntawm 3 sij txog ntua rau 5 sij yav yuav los tsaus ntuj ntawd. Ces aub lub sij hawm kuj yuav pib txij li ntawm 7 sij txog ntua rau 9 sij yav noj hmo tag uas neeg pib pw ntawd. Ces cov caij nyoog sij hawm no yog cov caij nyoog uas tsis zoo rau sawv daws ntoj kab taug kev, thiab tsis zoo rau sawv daws mus ub mus no los yog ua qee yam hauj lwm uas hnyav nyob rau hnub no. Vim rau qhov nyob rau hnub no lub ntsiab lus los kuj tsis zoo, ces yog sawv daws yuav ntoj kab taug kev yog tsis muaj hauj lwm cas pem nws lus Nplog hais, los yog tsis muaj qhov tsim nyog tiag tiag no ces yus kuj tsis txhob ntoj kab taug kev nyob rau hnub no. Vim rau qhov nyob rau hnub no nws muaj ntau ntau tsav ntau yam uas tsis zoo rau sawv daws ntoj kab taug kev, tsis zoo rau sawv daws mus ua qee yam hauj lwm uas nyuag hnyav nyob rau hnub no. Xim khaub ncaws uas yuav hnav txhawb koob txhawb hmoov nyob rau hnub no no ces kuj xws li hais tias yuav muaj xim khaub ncaws daj thiab dawb dua. Ob xim khaub ncaws no nyob rau hnub no kuj yuav txhawb koob txhawb hmoov rau sawv daws, txhawb rau sawv daws mus hais plaub hais ntug, ua tshoob ua kos, khwv noj khwv haus, ua laj ua luam, thiab mus liaj mus teb, mus kawm txuj kawm ci no los. Nyob rau hnub no yog hais tias yus hnav ob xim khaub ncaws no lawm, yuav rau yus khwv tau noj tau haus, thiab kev ua lag ua luam los yuav tau zoo, kev hais plaub hais ntug los yuav muaj yeej. Ces nyob rau hnub no yog hais tias leej twg xav kom txhawb koob txhawb hmoov rau yus tus kheej, es yog yus ho ntseeg txog sab koob hmoov no los yus kuj mus hnav xim khaub ncaws daj thiab dawb, thiab mus rau cov caij nyoog sij hawm kom zoo, ces nws yuav muaj qhov pab thiab txhawb yus nyob rau hnub no. Dhau li ntawd lawm no ces peb kuj ho yuav mus tham txog hnub tim 7 ntawm lub 3 hlis xyoo 2025 no thiab. Nyob rau hnub no lub ntsiab lus kav nyob rau hnub no no ces kuj yog hnub tiav zoo. Hnub tiav zoo li no kuj zoo rau sawv daws mus pib ntau tsav ntau yam, thiab zoo rau sawv daws mus ua kev lag kev luam, qhib kiab khw, qhib tab laj, nrog rau mus yuav txij yuav nkawm, ua tshoob ua kos, hais plaub hais ntug, qee yam hauj lwm uas yus xav hais tias tseem ceeb no ces nyob rau hnub tiav zoo no puav leej zoo rau yus mus pib. Xws li hais tias mus pib ua vaj ua tsev thiab nkag tsev tshiab, yog hais tias lub li no tsis cov nyom yus, ces puav leej zoo rau yus pib zoo rau yus ua nyob rau hnub tim 7 ntawm lub 3 hlis xyoo 2025 no thiab. Nyob rau hnub no lub hli Hmoob no ces kuj yog hnub xiab 8 ntawm lub 2 hlis xyoo 2025 no lawm. Nyob rau hnub no tus tsiaj kav nyob rau hnub no kuj yog npua ua tus kav. Npua ua tus kav no ces nws kuj ho yuav zoo rau peb tug tsiaj lub xyoo yug xws li no. Nws ho yuav zoo rau cov neeg yug nyob rau tsov lub xyoo thiab zoo rau cov neeg yug nyob rau luav lub xyoo, nrog rau cov neeg yug nyob rau yaj lub xyoo. Ces peb lub xyoo yug no yog yus xav mus ua lag ua luam khwv noj khwv haus, los yog mus hais plaub hais ntug ua qee yam hauj lwm yus xav hais tias tseem ceeb thiab muaj nuj nqis rau yus, ces zoo rau yus mus pib thiab zoo rau yus mus ua rau tej lub hnub uas lub ntsiab lus zoo zoo xws li hnub tiav zoo li no no ces puav leej zoo rau yus mus ua thiab zoo rau yus mus pib lawm. Ces nyob rau hnub no nws ho yuav tsis zoo thiab tsis haum rau cov yug nyob rau nab lub xyoo thiab cov neeg yug nyob rau liab lub xyoo. Ob tug tsiaj lub xyoo yug nyob rau hnub no yog hais tias leej twg yug rau ob tug tsiaj lub xyoo yug no tsis hais laus hluas me nyuam yaus sawv daws, puav leej tsis zoo rau sawv daws mus rau tej thaj chaw uas phom sij txaus ntshai, puav leej tsis zoo rau yus mus ua qee yam hauj lwm uas tseem ceeb, thiab puav leej tsis zoo rau yus mus ua qee yam dab tsi uas yus xav hais tias yuav mus pib tshiab. Ces nyob rau hnub no puav leej tsis zoo rau yus pib tshiab tag nrho. Ces yog hais tias yus xav mus ua thiab npaum li cas los yeej yuav mus no ces yuav tau xaiv cov caij nyoog sij hawm kom zoo mus, es thiaj li tsis ntsib kev phom sij thiaj tsis muaj qhov poob peev nyob rau hnub no. Cov sij hawm caij nyoog tsis zoo nyob rau hnub no no ces nws kuj yuav muaj tag nrho yog rau lub caij nyoog los yog rau lub sij hawm xws li no. Nws kuj yuav muaj nas lub sij hawm, nrog rau nyuj lub sij hawm thiab luv lub sij hawm, nrog rau nees lub sij hawm thiab yaj lub sij hawm, ntxiv rau qaib lub sij hawm. Ces rau lub caij nyoog los yog rau lub sij hawm no no ces puav leej tsis zoo rau sawv daws mus ua tshoob ua kos, puav leej tsis zoo rau sawv daws mus khwv noj khwv haus thiab mus dab tsi los puav leej tsis zoo tag nrho. Tshwj xeeb lawm tsis zoo rau thaum yus tawm rooj plaws mus no ces cov caij nyoog sij hawm no tsis zoo rau yus tawm pib thaum ntxov ntxov mus ntawd. Ces yog hais tias sawv daws yuav tawm rooj mus khwv noj khwv haus mus ua lag ua luam no los mus rau cov caij nyoog uas peb tsis tau muab tham rau hauv no, es thiaj li yuav pab thiab thiaj li yuav txhawb tau rau yus. Ces nyob rau hnub no no ces nas lub sij hawm kuj yuav pib txij li ntawm 11 sij yav ib tag hmo nyob rau ntawm hnub tim 6 ntawd los mus lawm, los mus txog ntua rau 1 sij yav ib tag hmo ntawd. Tsis tas li ntawd no ces nyuj lub sij hawm kuj yuav pib txij li ntawm ib sij txog ntua rau peb sij, yav yuav luag pom kev ntawd. Luag lub sij hawm no ces kuj yuav pib txij li ntawm tsib sij mus txog ntua rau xya sij, yav uas neeg noj tshais tag ntawd. Nees lub sij hawm no ces yuav pib txij li ntawm 11 sij txog ntua rau ib sij, yav noj su ntawd. Yaj lub sij hawm no ces yuav pib txij li ntawm ib sij txog ntua rau peb sij, yav hnub qaij ntawd. Qaib lub sij hawm no ces yog thaum tsib sij txog ntua rau xya sij, yav tsaus ntuj uas neeg noj hmo ntawd. Ces nyob rau hnub no cov sij hawm no yog cov sij hawm uas tsis zoo rau sawv daws ntoj kab taug kev, tsis zoo rau sawv daws mus khwv noj khwv haus, ua lag ua luam, ua tshoob ua kos, ua plaub ua ntug. Ces cov sij hawm caij nyoog no yog cov tsis zoo rau sawv daws, es sawv daws txhob mus rau cov caij nyoog sij hawm li no. Ces kuj mus rau cov sij hawm uas peb tsis tau muab tham tsis tau muab piav rau hauv no, ces nws yuav muaj qee lub sij hawm zoo rau yus mus thiab zoo rau yus pib. Es yog li cas no los yus xav pib xav ua no ces yuav tau ntsuas cov caij nyoog kom zoo thiab saib koob hmoov kom meej tseeb, es yus mam li tawm mus ua noj ua haus khwv noj khwv haus, es thiaj tsis muaj ntau tsav ntau yam los mus raug rau yus los yog raug rau yus tus kheej, thiab raug rau yus tej poj niam me nyuam, raug tej neeg tom tej li ntawd. Ces sawv daws yuav tau ceev faj, yuav tau xyuam xim nyob rau hnub no, es hnav xim khaub ncaws daj thiab dawb ob xim no thiaj li yuav pab tau sawv daws hla teeb meem, hla plaub ntug thiab hla ntau ntau tsav ntau yam nyob rau hnub no. Ces dhau li ntawm hnub tim xya lawm no ces peb kuj yuav los tham txog hnub tim yim ntawm lub peb hlis xyoo 2025 no. Nyob rau ntawm hnub tim yim lub peb hlis xyoo 2025 no no ces hnub no lub ntsiab lus kav nyob rau hnub no kuj yog hnub txais. Hnub txais li no kuj zoo rau yus txais ntau ntau tsav ntau yam, zoo rau yus mus nce tsev tshiab mus nkag tsev tshiab, thiab zoo rau yus mus yuav tsheb loj tsheb me, los yog hais tias mus txais qee lub tsheb loj tsheb me uas yus them tsis tau tag tus nqi, los yog hais tias zoo rau yus mus txais ntau ntau tsav ntau yam nkag los mus rau hauv yus lub vaj lub tsev, zoo rau yus yuav txij yuav nkawm, zoo rau yus ua plaub ua ntug, zoo rau yus mus kho mob, thiab zoo rau yus mus tos qee tsav qee yam uas yus xav hais tias tseem ceeb nyob rau hnub no no ces nws puav leej zoo rau yus mus tos thiab zoo rau yus mus txais tag nrho nyob rau hnub no. Nyob rau hnub no lub hli Hmoob no ces kuj yog hnub xiab cuaj ntawm lub ob hlis xyoo 2025 no lawm. Nyob rau hnub no no ces tus tsiaj kav nyob rau hnub no kuj yog nas ua tus kav. Nas ua tus kav no ces nws kuj ho yuav zoo rau cov neeg yug nyob rau nyuj lub xyoo thiab liab lub xyoo, nrog rau zaj lub xyoo. Peb tug tsiaj lub xyoo yug no no ces hnub no yog hnub txais, ces zoo rau yus mus ua lag ua luam khwv noj khwv haus ua tshoob ua kos, ib puas tsav yam uas yus yuav mus pib yuav mus ua nyob rau hnub no. Yam hauj lwm uas tseem tseem ceeb es xav pib tshiab nyob rau hnub no no ces peb tug tsiaj lub xyoo yug no zoo rau yus mus pib thiab zoo rau yus mus ua. Tiam sis nyob rau hnub no nas ua tus kav no ces ho yuav tsis zoo rau ob tug tsiaj lub xyoo yug xws li hais tias nyob rau hnub no cov neeg yug nyob rau nees lub xyoo thiab yaj lub xyoo, yog hais tias yuav mus ua lag ua luam, mus khwv noj khwv haus ua tshoob ua kos ua dab tsi no los puav leej tsis zoo rau yus ua tag nrho. Ces qhia tau hais tias nyob rau ob tug tsiaj lub xyoo yug nyob rau hnub no, yog hais tias yus muaj hauj lwm dab tsi xav mus no los yus txhob mus ua qee yam hauj lwm uas tseem ceeb, txhob mus ua qee yam hauj lwm uas phom sij thiab txaus ntshai, vim rau qhov hais tias yog yus mus ncaj rau cov caij nyoog sij hawm tsis zoo thiab, ces qhia tau hais tias nyob rau hnub ntawd lub sij hawm yus mus ntawd tsis haum rau yus, ces nws yuav ua rau yus ntsib xeeb meem, yuav ua rau yus ntsib plaub ntsib ntug, raug mob raug nkeeg li cas tej los kuj muaj. Ces nyob rau hnub no no ces cov sij hawm uas tsis zoo kav nyob rau hnub no, ces nws kuj yuav muaj tag nrho yog plaub lub caij nyoog los yog plaub lub sij hawm xws li no. Nws kuj yuav muaj tsov lub sij hawm nrog rau nab lub sij hawm thiab liab lub sij hawm, ntxiv rau npua lub sij hawm. Ces plaub lub caij nyoog los yog plaub lub sij hawm no yog plaub lub caij nyoog sij hawm uas tsis zoo. Yog sawv daws yuav mus ub mus no los txhob mus rau cov sij hawm no, es mus rau cov peb tsis muab piav thiab peb tsis muab tham. Ces cov sij hawm no, tsov lub sij hawm, ces nws kuj yuav pib txij li ntawm peb sij mus txog ntua rau tsib sij, yav yuav luag pom kev, nyob rau ntawm hnub tim 8, nyob rau ntawm lub peb hlis xyoo 2025 nyob rau hnub no. Ces tsov lub sij hawm no tsis zoo rau sawv daws tawm es sawv daws txhob tawm mus rau tsov lub sij hawm. Tsis tas li ntawd los kuj nab lub sij hawm no ces kuj yuav pib txij li ntawm cuaj sij txog ntua rau 11 sij, yav yuav noj su ntawd. Ces nab lub sij hawm los kuj puav leej tsis zoo tawm nyob rau hnub no thiab. Tsis tas li ntawd nyob rau hnub no kuj tsis zoo tawm rau liab lub sij hawm. Liab lub sij hawm no ces pib txij li ntawm 3 sij mus txog ntua rau 5 sij. Yav uas yuav luag tsaus ntuj ntawd no ces qhia tau hais tias liab lub sij hawm kuj tsis zoo rau sawv daws mus ua tshoob ua kos, tsis zoo rau sawv daws mus hais plaub hais ntug thiab tsis zoo rau yus mus qee yam hauj lwm uas tseem ceeb. Ces nyob rau hnub no yog hais tias leej twg xav mus ub mus no los txhob mus rau liab lub sij hawm thiab. Tsis tas li ntawd no los npua lub sij hawm kuj tsis zoo rau sawv daws mus ub mus no. Npua lub sij hawm ces yuav pib txij li ntawm 9 sij txog ntua rau 11 sij, yav yuav luag txog ib tag hmo ntawd lawm. Ces qhia tau hais tias lub sij hawm no kuj tsis zoo rau cov tsiaj lub xyoo yug, los yog hais tias tsis zoo rau cov neeg yug nyob rau nees lub xyoo thiab yaj lub xyoo. Ces ob tug tsiaj lub xyoo yug no yus tsis zoo mus rau cov sij hawm no. Qhia tau hais tias lwm tus mus lawv raug ib npaug ho yus raug ob npaug qhov tsis zoo, ces nws yuav qhia tau li ntawd. Nyob rau hnub no xim khaub ncaws uas yuav pab txhawb yus koob yus hmoov thiab mus noj tshoob noj kos, mus koom kwv tij neej tsa, thiab mus qee yam hauj lwm yus xav tias tseem ceeb ua lag ua luam thiab ua dab tsi los xij. Nyob rau hnub no phim rau yus hnav khaub ncaws xim ntsuab. Khaub ncaws xim ntsuab thiaj li yuav pab txhawb yus koob yus hmoov nyob rau hnub no, ces nws thiaj yuav muaj ntau tsav ntau yam zoo nyob rau hnub no. Es yog li cas los yeej yuav mus thiab yuav ua no ces mus rau cov sij hawm kom zoo thiab hnav khaub ncaws kom txhawb yus koob yus hmoov ces nws yuav muaj qhov zoo nyob rau hnub no. Ces dhau li ntawm hnub tim 8 lawm no los peb kuj yuav los tham txog rau hnub tim 9. Hnub tim 9 ntawm lub 3 hlis xyoo 2025 no no ces lub ntsiab lus kav nyob rau hnub no kuj muaj lub ntsiab lus hu tau tias hnub qhib. Hnub qhib li no zoo rau yus mus qhib kev lag kev luam, thiab zoo rau yus mus nce tsev tshiab, zoo rau yus mus pib ua qee yam hauj lwm dab tsi tshiab tshiab nyob rau hnub no. Ces qhia tau hais tias hnub qhib li no zoo rau yus qhib kab qhib kev ua tshoob ua kos ua plaub ua ntug, thiab khwv nyiaj khwv txiaj los puav leej zoo tag nrho. Zoo rau yus mus kho mob kho nkeeg nyob rau hnub no los puav leej zoo. Ces qhia tau hais tias ib puas tsav yam uas nyuab nyuab, ces nyob rau hnub no zoo rau yus muab qhib thiab zoo rau yus muab ua. Ces nyob rau hnub no lub hli Hmoob kuj yog hnub xiab 10 ntawm lub 2 hlis xyoo 2025 no lawm. Nyob rau hnub no tus tsiaj kav nyob rau hnub no no ces kuj yog nyuj ua tus kav. Nyuj ua tus kav no ces nws ho yuav zoo rau peb tug tsiaj lub xyoo yug xws li no. Nws ho yuav zoo rau cov neeg yug nyob rau nas lub xyoo thiab cov neeg yug nyob rau nab lub xyoo, nrog rau cov neeg yug nyob rau qaib lub xyoo. Peb tug tsiaj lub xyoo yug no no ces nyob rau hnub no yog hais tias yus xav mus ub mus no ua lag ua luam, kuj yog hnub qhib thiab. Ces qhia tau hais tias yog yuav mus kam nom kev tswv, mus ua tshoob ua kos, mus qee yam hauj lwm uas tseem ceeb, mus koom kwv tij neej tsa noj tshoob noj kos, thiab qee yam hauj lwm uas yus xav hais tias muaj nuj nqis rau yus, ces nyob rau hnub no zoo rau yus pib zoo rau yus ua. Ces peb tug tsiaj lub xyoo yug no sawv daws xav ua dab tsi no los kav tsij rau siab ntso ua. Nws yeej muaj ntau ntau tsav ntau yam zoo rau yus ua thiab zoo rau yus pib. Thiab yog yus pib ua rau hnub no lawm ces ib puas tsav yam nws yuav tau raws nraim li yus lub siab nyiam thiab raws nraim li yus lub siab ntshaw. Es yog hais tias sawv daws xav mus ua lag ua luam khwv noj khwv haus ua tshoob ua kos hais plaub hais ntug no los, nyob rau hnub no peb tug tsiaj lub xyoo yug no zoo rau yus mus ua ntau tsav ntau yam li tau muab tham thiab li tau muab hais mus ntawd. Ces nyob rau hnub no nyuj ua tus kav no ces nws ho yuav tsis zoo rau ob tug tsiaj lub xyoo yug, xws li cov neeg yug nyob rau yaj lub xyoo thiab nees lub xyoo. Ces ob tug tsiaj lub xyoo yug nyob rau hnub no yus yuav mus ua qav ua num khwv noj khwv haus, mus ua qee yam hauj lwm uas txaus ntshai, ces nyob rau hnub no nws yuav muaj qhov phom sij thiab txaus ntshai rau yus. Ces kev yuav mus ua dab tsi nyob rau hnub no yog hais tias yuav mus ncaj rau cov caij nyoog sij hawm uas tsis zoo thiab no ces nws yuav muaj qhov ua rau yus poob peev los yog hais tias raug xeeb meem, raug plaub raug ntug, thiab muaj mob muaj nkeeg, raug mob raug nkeeg los yog tias puas tsuaj rau noob txoj sia los kuj muaj. Es ob tug tsiaj lub xyoo yug xws li cov neeg yug nyob rau yaj lub xyoo thiab nees lub xyoo, ces nyob rau hnub no sawv daws kuj yuav tau ceev faj yuav tau xyuam xim. Yog tsis muaj hauj lwm tseem ceeb no ces yus kuj nyob twj ywm hauv vaj hauv tsev es txhob mus ub mus no nyob rau hnub no. Ces cov caij nyoog sij hawm tsis zoo nyob rau hnub no no ces nws kuj yuav muaj tag nrho yog rau lub caij nyoog los yog rau lub sij hawm xws li no. Nws kuj muaj nyuj lub sij hawm nrog rau zaj lub sij hawm thiab nab lub sij hawm, ntxiv rau yaj lub sij hawm thiab aub lub sij hawm nrog rau npua lub sij hawm. Ces cov caij nyoog los yog cov sij hawm li no yog cov tsis zoo rau sawv daws ntoj kab taug kev, tsis zoo rau sawv daws mus ua plaub ua ntug, khwv noj khwv haus, ua lag ua luam ua dab tsi los. Yog yuav mus rau cov caij nyoog sij hawm li peb tau muab piav no no ces yuav muaj qhov ua rau yus poob peev ntau dua nyob rau hnub no. Ces nyuj lub sij hawm ces yuav pib txij li ntawm 1 sij, yog ib tag hmo nyob rau ntawm hnub tim 8 ntawd, los mus txog ntua rau 3 sij yog yuav kaj ntug ntawm hnub tim 9 no. Zaj lub sij hawm no ces kuj yuav pib txij li ntawm 7 sij txog ntua rau 9 sij, yav yuav luag tav su nyob rau ntawm hnub tim 9 no. Nab lub sij hawm no ces yuav pib txij li ntawm 9 sij txog ntua rau 11 sij yav tav su uas noj su ntawd. Yaj lub sij hawm no ces yuav pib txij li ntawm 1 sij txog ntua rau 3 sij yav uas hnub qaij ntawd. Aub lub sij hawm no ces yuav pib txij li ntawm 7 sij mus txog ntua rau 9 sij yav uas noj hmo tag ntawd. Npua lub sij hawm no ces yuav pib txij li ntawm 9 sij mus txog ntua rau 11 sij yav yuav txog ib tag hmo ntawd. Ces cov caij nyoog sij hawm no yog cov tsis zoo rau sawv daws ntoj kab taug kev, tsis zoo rau sawv daws mus khwv noj khwv haus ua lag ua luam nyob rau hnub no. Nyob rau hnub no yog li cas los yeej yuav mus no ces yog hais tias ob tug tsiaj lub xyoo yug xws li yaj thiab nees, los yog lwm tus tsiaj lub xyoo yug yuav mus ub mus no no los yuav tau hnav xim khaub ncaws kom txhawb yus koob yus hmoov nyob rau hnub no. Es kev mus ua lag ua luam khwv noj khwv haus nyob rau hnub no no ces thiaj li yuav muaj qhov tau noj tau haus thiab tsis muaj qhov poob peev li cas tej. Ces yuav phim hnav li xim khaub ncaws ntsuab. Khaub ncaws ntsuab nyob rau hnub no no ces qhia tau hais tias nws yuav pab txhawb yus koob yus hmoov, txhawb yus nyiaj yus txiaj kom yus khwv tau noj tau haus thiab ua dab tsi los kom muaj qhov zoo tuaj. Ces nyob rau hnub no kuv Tshaj Koob Xyooj kuj los mus piav cov caij nyoog sij hawm zoo thiab tsis zoo, los yog los mus tham cov caij nyoog sij hawm zoo thiab tsis zoo rau ib tsoom niam tsoom txiv, rau ib tsoom kwv tij nkauj muam yuav yij phooj ywg txhua leej txhua tus ho mloog los tso tseg txij li no. Es dua li ntawd los mus no ces peb ho mam li mus tham nyob rau ntu txuas mus ntxiv rau tom ntej no. Es nyob rau zaj no no ces kuv kuj muab piav muab tham los mus tso tseg li no, hais txog cov caij nyoog sij hawm zoo thiab tsis zoo. Es ib co niam cov txiv los yog tias cov kwv cov tij cov phooj cov ywg sawv daws, yog hais tias sawv daws yuav mus ub mus no los yuav tau saib sij hawm caij nyoog kom zoo. Es yus ua yam dab tsi lawm no los kom yus khwv tau noj tau haus thiab tawg paj txi txiv rau yus lub neej, ces yus ua mus thiaj tsis nkim dag nkim zog tsis nkim sij hawm li cas tej. Es nyob rau qhov no no ces peb kuj los sib ntsib tso tseg li no, es thov kom nej sawv daws txhua txhua leej txhua tus mloog tag no los khaws tau lub ntsiab lus tseem ceeb coj rau yus mus ntoj kab taug kev, mus khwv noj khwv haus, ua lag ua luam, ua tshoob ua kos, hais plaub hais ntug no los kom nws muaj qhov zoo rau sawv daws. Es nyob rau hnub no peb los sib ntsib li no, es thov kom nej sawv daws nyob zoo, es peb mam li mus sib ntsib dua.